Biswajit Debroma fire service khlainai bono suiwok tok ma haike tok thar ma hai khlai tok thar ge Bangladesh ni je Bangladesh Surakha Moncho Nagorik Surakha Moncho bai Miju Convention borok bahai ke tok thar laikha joto video footage jeng nugui tongo proman soho nugui tongo phiaba tabok jora arrest khaijaya masani arrest khaijaka phiaba bo kaisaya leader no sisung arrest khaijak naigan nangu nugani nangnai arrest aroni leader Nagorik Surakha Moncho bai tai Miju Convention ni leader bonosi arrest khaya nangnai tai borok ni u duita organization no ban khalai rogani nangu tabani ke borok kahma ke oro jaga sung nugui tongo borok ni movement bai si buthar jagi tong ke tabok jora ke busi rojaya masan rojak kho ke haini bangai ne sini TPF ni bukhat tai khlai ge sing bono sini Tripura government ta India government sung akil khaige omono daiti arrest ma khainai Biswajit Debroma buthajak mano arrest ma khainai tai oro jaga borok ni songgothon kaini organization no daiti terrorist nei borok no ban ma khlainai inge jeng oro kahma ke sigi tongo Bangladeshi government Bangladeshi borok si chaloknai Bangladeshi bai si chalogui tongsigo government no government sasi borok ni yago sin tongsi haini bagi ni jeng khorang tisage proti bosoro every year no jeng khorang tisage tongo omono inge tai sini NRC ni bukhaktui borok no detect delete deport khlaya sakse usoba thakphaya sini TPF ni bukhaktui omo haikhlai khaitabo PK madam simi sini hano taito phano phiok manai ni sing asage aboni bagi sing TPF ni joto takuk tai bukuk song oro sing gathering khaigi sing omono palaigani nai tong inge haini bangi ang Tripura hani Tripura salno ba ang koijage joto no phaidi sini takuk tai bukuk song sini tabok si microscope ing thangka sing tai pa 6 bosor ke sini grika jekono sing tabok seria khanango nukjagi tongo jekono posu pokhino naijak ma haising naijak nai aboni bagi ang joto no sini Tripura hani Tripura salno ang koige phaidi khorang baksa yapri baksa khlagi sing tisalaisnai piaba tabok jora sini PK madam ni sara kebo Bangladesh go back horaya ko sini asuk ni leader koto nabai miya piaba nation leader kere dofani leader kere ni karoni sini tabo microscope ingi thangka piaba sini kepal kaham sini madam PK no sini god jengno gibrogo hinui jeng asago haini bangi boni bukhaktui khlaigi god jengno help khalainai inge tai jeng oro jawo jeng kobang mano nugo je CAA oro Citizenship Amendment Act botrong oro jaga khlainai hinui khaijak tongo phiaba jeng TPF ni bukhaktui case rojak bono bahaine inge NRC demand tai CAA no oppose khlaige tai Biswajit Debroma no je butharnai rok no daiti hasi order maronai tai duita organization borok Miju Convention bai tai Nagorik Surakha Moncho borok no daiti ban khaige aro ni leader no daiti rongui borok no phasi rokhaya sak sini soba joplai tongnai jotono hambai